Na tig iyan a giyanan man so malakul maut. Na kiyatagoan sa kan ka giyangkoto a wazir o aya maana niyan na Nabiyullah Sulaiman. Na tig iyan a hay Sulaiman, a ba ko rka di makapamangni sa pabor. Tig iyan a antonaa onon? Na tig iyan a ipkhalk akn so malakul maut. Na sogoan ka so aya maana niyan na ndo a sambr ako niyan sa Hind, India tig tano. Ka an akn kapalagoy so aya maana niyan na malakul maut. Giyoto so tig o Allahu Ta'ala, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Tharoa ngka, hay Muhammad, a so man so kapatay a pphalagoyan iyo na ba niyo pkhabalak. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الحمد لله القائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah, makamamasa imanto a oras. Aya niyan sabap a ikalilimod tano na sabap sii sa giyangkoto a isa ko manga babay tano a minggod sa limo o Allah. Aya bolawan a lopa i kambebetad iyan. Pangni tano sii ko Allah a o Allah da niyan katarotopi ko manga sogoan o Allah na irilayan on, na imaapiyan on. Baloyn o Allah so kobor iyan a pd sii ko sorga o sorga. Giyangkaya manga pamilya niyan, manga pagari niyan a giyanatan iyan sa doniya, na pakasabarn siran o Allahu Ta'ala. Samboyan iyan kiran sa lbi a mapiya so kiyarata a ginawa iran sa kiyandod sa limo o Allah giyangkaya babay tano. Giyangkaya kalilimod tano na giya so programa o Allah a oriyan o kaoyagoyag sa giyangkaya doniya na sii pninggaposan sii ko kapatay o manosiya. Iniropa o Allahu Ta'ala giyangkaya kapakatalingoma o kapatay, o kapakataamon o langowan o kaadn. Kagiya ko na tharoon o Allahu Ta'ala giyangkoto a ayat, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." So langolangowan o baraniyawa na pkataam sa kapatay. So giyanan o manga malaikat na kagiya katawan iran i antonaa i ptharoon a taam o kapatay, na tig iran a, "Lasna nufusan, wa innama nahnu arwahun tahirah." So giyoto o Allahu Ta'ala sa so langolangowan o baraniyawa na pkataam sa kapatay, na pphalagoyan o manga malaikat o ba iran kataami a giyangkaya kapatay. Na tig iran sii ko Allah, kna o ba kami manga baraniyawa. Aya mataan na inadn kami ngka hay Kadnan a miyapoon sii ko sindaw ngka. Na di kami pd sa giyangkanan a kapatay. Initoro ko na giyangkoto a tig o Allahu Ta'ala, "Kullu man 'alayha fan." So langolangowan a matatago sii sa giyangkaya doniya na pzagoraok. Kada. Tig man o manga malaikat a tig iyan a, "Lasna 'alal ard, wa innama nahnu fis sama." Kadnan ami na di kami pd sa giyangkanan a kapatay. Ka kna o ba ka sii kami mababaling ko liyawaw o lopa ka sii kami ko manga langit. Ogaid na tinimbl o Allah. Kullu shay'in halikun illa wajhah. Initoron a giyangkoto a ayat a so langolangowan o shay na phatay, khada, khapos, inonta bo so Allah. Na so dn so kiyan'ga on o manga malaikat na kagiya katawan iran so taam o kapatay, na fakharratil malaikatu sajidina lillah wa qalat subhanallahil hayy alladhi la yamut. So dn so kiyan'ga iran sa giyangkoto a ayat a miyatangkd sa ginawa iran a pd siran on, kataman iran so kasopit o kapatay, na tig iran a miyasotisoti so Allah a di phatay a oyagoyag. Masakit so kapatay, manga oripn o Allah. Amay ko na di kayo pn o Israfil so sanggakala a mapolangpolang so tago o doniya nago so manga langit, inonta bo sa kabaya o Allah. Ino iko sowa. Isowan o Allah so malakul maut. Manil baqi? Hay malakul maut, na sii ko oriyan o kiyabinasa o doniya. Miyatay so langowan a baraniyawa sii ko doniya, nago sii ko manga langit. Taman ko manga malaikat, ago miyalamba na giyangkoto a pat a malaikat a manga ala. So Jibril, so Israfil, so Mikail, so malakul maut. Giyanan i manga ala ko manga malaikat o Allah. Anda i kayo pa o Israfil ko sanggakala na giyanan bo i kalamba a giyangkanan a pat. Oriyan oto na tig o Allah sii ko malakul maut, hay malakul maut, na antaa i lamba? Na tig iyan a hay Kadnan ko, na so bo so Jibril, so Israfil, so Mikail, nago sakn a oripn ka a malobay. Na tig iyan a hay malakul maut, na kowai ngka sa niyawa so Jibril. Giyoto so malaikat a ptharoon sii ko Rasulullah. Na songowan o malakul maut so Jibril alayhis salam. Tharoon iyan a hay oripn o Allah, ino ka ini a da dn a miyalamba? Miyagba so doniya, na miyatay a langowan a mapapadalm on. Taman ko manga malaikat sa langit, aya bo a lamba na ska nago so Israfil, nago so Mikail, na ino ka ini? Sosogoon ako o Allah a kiyaompos ka sa niyawa. Na aya minigoraok o Jibril alayhis salam, ya Rabb, hawwin alayya sakaratil maut. Hay Kadnan ko, a tig o Jibril, kagiya man giya na pitharo o malakul maut a sosogoon ako man o Allah a kiyaompos ka sa niyawa. Hay Jibril. Na aya pitharo o Jibril, na hay Kadnan ko, na pakalbodi ako ngka ko kasngd akn sii ko sakaratul maut. Na aya miyatharo o Ibn al-Qayyim al-Jawzi, na amay tig iyan a tonggoson o, aya maana niyan na malakul maut, so niyawa o Jibril, na makakis sa miyakatanotano so Jibril alayhis salam. Balingan man so malakul maut ko Allah. Hay malakul maut, na antaa i lamba? Na tig iyan a so Mikail nago so Israfil. Na tig iyan a kowai ngka sa niyawa so Mikail. Na maoma niyan ko so Mikail na di niyan di pnayaw na kapagoran iyan ago kapamangndondog iyan. Ka kagiya giyoto i bbgay ron a galbk. Maoma o malakul maut, manga oripn o Allah. Na tig iyan a hay oripn o Allah a miskin, ino ka ini ba mtitindg? Na tig iyan a pnayawn akn a kasogo rakn o Allah a kapakaoran ako ron, na kapakapagndo ako ron. Na tig iyan a hay miskin, ba ngka di katawi a da dn a miyalamba? Miyatay so mapapadalm sii ko lopa, nago sii ko manga langit. Kiyakowaan akn dn sa niyawa so Jibril, imanto na sosogoon ako o Allah a kiyaompos ka sa niyawa. Na makagoraok on so Mikail. Na tig iyan a hay Kadnan ko, na pnlbolbodan ka rakn so kapakaokit akn sii ko kapatay. Anda ko di katonggosa o Allah sii, anda ko katonggosa o Malakul Maut ko niyawa niyan na makakispa. Sa miyakatanotano na mbalingan man so Malakul Maut sii ko Allah. Antaa i lamba? Na tig iyan a so Israfil. Na sa kamaoto a kowaan iyan man sa niyawa so Israfil, na makakisek sa datar ko kiyapakakisek o Jibril, na datar ko kiyapakakisek o, aya maana niyan na Mikail, na oriyan iyan na mbalingan man so Malakul Maut ko Allah. Hay Malakul Maut, na antaa i lamba? Tig iyan a, ya Allah, sakn bo a oripn ka a malobay. Antonaa i ptharoon o Allah? Imanto a, tig iyan, hay Malakul Maut, na pagitaaman ko rka so datar o piyakitaaman ka ko manga oripn akn. Kataaman ka dn so kapatay sa datar o kiyataami ron o manga oripn akn. Na tharoon kon o Allah a layo ka dn a pmbisita ka ko sorga ago sii ko naraka. Na amay kon ka makambisita ko sorga ago sii ko naraka, na tonggosn o Allahu Ta'ala so niyawa niyan. Aya ptharoon o Allah, "Mut ya Malakul Maut." Hay Malakul Maut, na saropatay ka dn. Na anda kon i katonggos o Allah ko niyawa niyan, na makakisek so Malakul Maut. Aya pitharo o Ibn al-Qayyim, na aya btad, tig iyan, sii ko Allah, ka opama ka so mala sa giyangkoto a kiyapakakisek o Malakul Maut na ba dn oyagoyag so langolangowan o kaadn o Allah, na go iran kayan a giyangkoto a kiyapakakisek o Malakul Maut na kasanaan iyan, kasanaan a tig iyan a ipamatay iran a giyangkoto a kala a giyangkoto a kapakakisek o Malakul Maut. Giyoto so aya maana niyan na Malakul Maut a komakapd sa kapopononggos ko niyawa. Mataan aki manga oripn o Allah so kapatay na masopi. Da a ba tano sampay a boya. Miyakowa tano a basa a da a pphitaw sa giyangkaya doniya. Antaa i di tntay? Na sii ko kapakaoma o kapatay sii ko manosiya na tonganay na margn. Manga malaikat oto a miyamakakisek o kiyatonggosa ko niyawa iran. Ay taman manga di a kapakaplalis ka sii ko kapatay. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da pn a kiyalawan iyan a pkhawiwayaan o Allah. Skaniyan i pinakamapkhababayaan o Allah ko manga nabi nago so manga rasul. Na sii ko kapatay niyan, na aya dn a ptolotolon na so Aisha a karoma niyan. Aya tig iyan, sii, tig iyan, ko masa a di sakaratal maut so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na masa a mananenggaw, romrendeng. Sa giyangkaya manga ingd a Arab na bnar a mayaw. Oway, na igira miyanenggaw roo na di pkarn so biyakit. Katii a giyangkaya manga pagari tano a miyakapamagabroad ago so miyakapnanay haji a miyatabo a matenggaw. Na masa kon a tig o Aisha a mananenggaw. Antonaa i masosowa o Rasulullah? Pkhababayaan o Allah na di sakaratal maut. Masa a tig o Aisha a mananenggaw sa giyangkoto a oras, na ibt a tig iyan sii ko Allah, ka da pn a miyailay akn a pphangangating iyan sa datar sa kapphangangating sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay na ino di mananenggaw, ino oto? Na kagiya magagdam o Rasulullah a giyangkoto a di niyan kasakaratal maut. Katawan iyo, di niyan di matero. Aya tig o Aisha a pkidi ako ron, na di akn karawan somko so lawas o Rasulullah ka kagiya katawan akn a miyasotisoti. Na pkowaan akn so lima niyan. Na ipsombo akn sa giyangkoto a ig. Na pphandrapoon akn a giyangkoto a ating iyan. Aya tig o Aisha radhiyallahu anha a di miprgo a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah, inna lil mawti la sakarat." Da dn a Tuhan a inonta bo so Allah, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mataan a so kapatay na kabrg, mataan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so kapatay na kabrg. Na giyoto so Rasulullah. Adn a dosa niyan. Ino oto? Ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Inirila on aki manga oripn o Allah so miyaona, miyaori a bo na miyandosa o Rasulullah. Da a dosa niyan. Ogaid na sii ko kapatay niyan, la ilaha illallah, inna lil mawti la sakarat. Pkisabot iyan so la ilaha illallah, na pkisompat iyan on a mataan a so kapatay na mapapadalm on so kabrg, mataan a so kapatay, tig o Rasulullah, na mapapadalm on so kabrg. Ay taman manga day a kapakapsodaw tano amay ka sktano i matalingoma o kapatay. A giyoto na da dn a ba niyan pn pasa a sambayang. Oman dn gagawii na isosogo o Allah a giyangkoto a di niyan di kapanahajud. Ogaid na sii ko kapatay niyan na aya pn a di niyan di miprgo na ibt ka so kapatay na mapapadalm on a giyangkoto a kaprg. Na igira o manga taw a aya bo a kapkhatoona iran ko masgit na igira man oto a dowa bo. Ay taman manga day a kapakapsodaw iran. Igira ko na aya potay na giyangkoto a mu'min. Mana pn? Igira ko na aya potay a tig o Allah sa Qur'an na giyangkoto a mu'min. Na aya malo kapkhababasi sa giyangkoto a kakagdaman iyan sa giyangkoto a kapatay. Na aya ipronoon o manga malaikat na, "Ya ayyatuhan nafsul tayyibah, ukhruji ila rabbik radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Aya kon a malo a kapkhalbod o mu'min a potay na sii sa giyangkoto a masa a kapsrakal mawt iyan, ko kagagdaman iyan ko kasakit na kasopiit o kasrakal mawt. Na aya malo kapkhalbodi sa giyangkoto a magagdam iyan na ipndinaw ron o manga malaikat a hay niyawa a soti, na liyo ka dn, ka ino man ka aya riya kaliwan ka na so kasosoat o Kadnan ka. Na sold ka ko sorga. Na giyoto i sabap a apiya i kasasakiti ron, igira aya potay na so mu'min, na apiya i kasakit a giyangkoto aya maana niyan na magagdam iyan na pkhalbatan, ka kagiya ipndinaw ron o manga malaikat na liyo ka dn, hay niyawa a soti. Ka aya maana kaliwan ka na so kasosoat o Allah. Aya maana kaliwan ka na giyangkoto a kapkasorga ka, na makabgay rila a giyangkoto aya maana niyan na niyawa. Igira pman aya potay. Anda i kapatay a giyangkoto a mu'min? Na da pn matnggaw a giyangkoto a niyawa o mu'min na miyasalo o manga malaikat. Na antonaa i kidi iran on? Na kapanan iran sa kapan sa sorga. Na ipamanik iran sa poro. Na oman i sagadan iran a manga malaikat sa langit, na aya di iran di matero na antaa dn i kiniyawa a tonganay dn a miyakamotmot. Hay, miyagontong aya niyawa. Miyakamotmot. Taman sa mipamanik sa lima, ikapito lapis a langit. Na pakapotoon man sa giyangkoto a lawas iyan ko kikoboran sa giyangkoto a kobor iyan. Na makaoma on a giyangkoto a dowa malaikat. So Mongkar ago Nakir a tig tano a pngingis. Na kagiya so mu'min na baraamal, na aya pn a tindg a pnmbag sii sa giyangkoto a manga pakaiza na giyangkoto a manga galbk. Igira pman aya potay na giyangkoto a taw a minitabloga sii sa giyangkaya doniya, na mamagoman dn a giyangkoto a kagagdaman iyan ko kasrakal mawt. Ino oto? Na aya pn a indidaw ron o manga malaikat, "Ya ayyatuhan nafsul khabithah, ukhruji ila sakhatin min rabbik." Ino di kaoman iyan giyangkoto a di niyan di kapakapagataat. Aya ipndidaw ron o manga malaikat na hay niyawa a miyakaratarata, hay niyawa a miyakarsilsik, liyo ka dn, ka aya kaliwan ka na so rarangit o Allah, liyo ka dn, ka sii ka dn makapagingd sii ko naraka, na kaoman a giyangkoto aya maana niyan na kagdam a giyangkoto a manosiya ko kasakit na kasopiit a giyangkoto a kapatay. Anda i kabnd sa giyangkoto a katonggo sa giyangkoto a niyawa o taw a aya maana niyan na mindarainon. Na saloon a giyangkoto a manga malaikat ko naraka. Na ipamanik iran sa poro. Na oman i sagadan iran a manga malaikat a matatago sii ko langit, na aya di iran di matoro na Israil a miyakaratarata i ba a miniyawa. Ina o tanda ini sa giyangkaya kiniyawa on a pakanaraka, di niyo sii pagokitn, na mipoto sii sa giyangkoto a aya maana niyan na koba niyan. Ka kagiya di pn raon o langit. Na aya maana niyan na ipotong gagaan sa giyangkoto a koba niyan. Na oya na isi on a giyangkoto a manga galbk. Antonaa i isi o aka ko kaoyagoyag? Maoma so wakto na isi on o manga malaikat o miyakasambayang. O ba makaisa, na isi on o miyakasambayang sa isa. O da makasambayang, bntl o manga malaikat na taman ko sobo. Maoma pman so sobo, da pman sambayang, na ilasa on pman o manga malaikat sa taman sa di bangkit na doniya na giyoto i maolaola niyan. Manga oripn o Allah. Oman i isa rktano na sasabotn tano a pakaomasomas a sktano pman i ptimotimoan o manga bangsa tano nago so manga lolot tano. Katawan tano a pakaoma so kapatay, ogaid na tlo a piyagmar rktano o Allah, saya ko pangposa giyangkaya orasa. A di tano ikatawan a giyangkaya tlo. Oman i isa rktano na katawan tano. Ka miyakowa tano a basa, a piyasowatan a basa niyan na antaa i di phatay. Ogaid na giyangkaya tlo a piyagmar rktano o Allah na di tano ikatawan. Paganay ron a piyagmar rktano o Allah o kapotay tano na anda tano a darpa kapantagi a kapatay. Oman i isa rktano na khapakay a makaraw ako manggan sa oman i isa rktano na adn a kabaya iyan na sii kapantagi ko ingd iyan. Ogaid na di tano katawan o anda tano kapantagi a kapatay. Sii ko masa o Nabi Sulaiman, na totola iya, piyakalobay o sabagi ko manga ulama, ogaid na katii a giyangkaya alim tano, na basta ko na malobay a totol, na khapakay a ptotol, igira a manga pangoyat. Aya di khapakay na o ba baloy a pasoda ko kakokom, na di khapakay a osar na dalil a giyangkoto a malobay a hadis odi na katharo. Igira aya bitiyara na giyangkoto a kapangokom. Igira pman a datar aya a kapangosiyat, na piyakay o manga sabagi ko manga ulama a pphanothol na giyangkoto a manga lolobay a totol. Sii ko masa o Nabiyullah Sulaiman na aya kon a olaola o Malakul Maut na di isilay sa manosiya a matatndo a giyoto so Malakul Maut. Adn ron a wazir a tig o basa Arab, pamakasaong a masa na senator o Sulaiman alayhis salam. A maoto da giyangkoto a wazir o Sulaiman sa obay niyan. Na miyakasolsol o Malakul Maut, na iilay niyan so wazir o Sulaiman sa kailay a masarangit. Na kagiya da makatigr a giyangkoto a wazir o Nabiyullah Sulaiman, na tig iyan, antaa a bs anan? Na tig iyan a giyanan man so Malakul Maut. Na kiyatagoan sa kalk a giyangkoto a wazir o aya maana niyan na Nabiyullah Sulaiman. Na tig iyan a hay Sulaiman, a ba ko rka di makapamangni sa pabor? Tig iyan a antonaa oto? Na tig iyan a ipkhalk akn so Malakul Maut. Na sogoan ka so aya maana niyan na ndo a sambr ako niyan sa Hind, India tig tano. Ka an akn kapalagoy so aya maana niyan na Malakul Maut. Giyoto so tig o Allah Ta'ala, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Tharoa ngka, hay Muhammad, a so man so kapatay a pphalagoyan iyo na ba niyo pphakabalak. Hay Sulaiman, na pakilayogn ako ngka ko ndo a matago ako sa India. So Sulaiman na sii matatago sa Palestine, ingd a Sham. Di ako pkharibat. Na maota na pagltan anan. Ba adn a plnggowan iran. Na isa-isa ka oras na miyakaoma so mama sii sa ingd a India. Ogaid na aya niyan roo kiyapakatana, na aya dn a kiyatanaan iyan na so Malakul Maut na tiyonggo siyan on a giyangkoto a niyawa. Taw oto a matatago sa Palestine, na miyalagoy sa India ka palagoyan iyan so kapatay, na di niyan katawan o ba sii phatay sa India. Na giyoto i piyamangni iyan ko Sulaiman a roo matago. Kagiya ko makatoona so Sulaiman ago so Malakul Maut sa roma, Na tig iyan a, ino ka oto, ino ngka iilay a giyangkoto a bisita ko sa mailay a masarangit, kailay a kasarangit. Na tig iyan a ipkhamemes ako a sii sa giyangkoto a masa a kaootod iyan rka, na aya isosogo rakn o Allah na kowaan akn sa niyawa sa India, na sii rka matatago sa Palestine. A isa-isa ka oras na kowaan ko sa niyawa, na ipkhamemes ako oto a ino rka oto matatago. Na tig iyan a subhanallah. Ino bs oto miyakagaga na kiyatago iyan roo ka isa-isa ka oras na kowaan o malakal mawt sa niyawa. Na aya dn a miyangilay sa okit na skaniyan a piyamangni niyan ko Sulaiman a makada sii sa giyangkoto. Oman i isa rktano na di tano katawan o anda tano a darpa a kapantagi a kapatay, na giyoto i sabap a preparadoan. Ikadowa, na antonaa i sabap a ipatay o manosiya? Da a mataw sa. Oman i isa rktano na di tano katawan o antonaa i sabap a ipatay tano. Sii sa Ranaw, na adn a miyanggolawla on a bago a mama, sii inibawata sa Manila. Na kagiya ko bakasyon a giyangkoto a manga loks iyan na piyanamaran iyan di makaonot kiran. Na aya niyan kiyapakaoma na sii sa tampar sa rktano sa giyangkanan a tampar sa ba, di ba na basa kiriyan a madakl a lawas iyan. Giyangkaya wata a poon sa Manila na di matao lomangoy. Piyakaonot a giyangkaya manga dayo iyan na mipigo siran sa giyangkoto a lawas a ig a tataman sa lba ig na miyalbm a giyangkoto a wata. Na miyakapira gawii na di ploba. Ibt sii ko Allah o katawi a giyangkoto a wata a ipatay niyan na giyangkoto a lawas a ig na di on di somong. Di pakaonotn ka di magiskila. Ogaid na gomiyoraw akn, ina, ama, kabaya akn na makaonot ako rkano. Na ino niyan oto gogoraw ka, ka kagiya ipatay niyan na giyangkoto a lawas a ig a klbn. Na miyakaonot, na mimbakasyon siran na kmbotaw, na da makadapo sii sa giyangkoto a ingd iyan, na da dn miyalg sii sa giyangkoto a lawas a ig, ka kagiya di niyan katawan o antonaa i ipatay niyan, na ipatay niyan na giyangkoto a lawas a ig. Aya ikatlo, piyagmar kitano o Allahu Ta'ala. Ati a, banda oman i isa na miyakagdam sa torato, na anda i masa, anda i oras a kakowa rktano o malakal mawt sa niyawa. Di tano anan katawan o pira ragon tano, 10 ragon antaa ka kowan. Pira i idad tano sa giyangkaya doniya, aya bo mataw san na so Allah. Di tano a kipakagiraw i manga kangodaan tano pn. Manga babagr tano. Pira-pira i manga kangodaan a di sktano, odi na manga babagr a di sktano, na miyaona a tarimaan o Allah Ta'ala. Di tano pakagiraw i kangodaan tano. Adn a manga wata aya bo miyapas. Na asar a miyakalala, miyakasowa lomalakaw na tiyarima o Allah. Pira i idad ka imanto, 30, 40, 50, wata oto a da ma-10 ragon na tiyarima o Allah. Pira-pira i manga wata a aya bo miyapas, miyapagidad iyan sa giyangkaya doniya, na asar a miyakagoraok sa miyakaisaisa sii sa giyangkoto a kinimbawataan o ina iyan na tiyarima o Allah. Da dn miraot sa salongan sa ragon sii ko doniya na tiyarima o Allah. Adn pn a manga wata sii bo sa sold a tiyan o ina na tiyarima dn o Allahu Ta'ala. Na ska na iniraot ka sa 30, 40, 50, di ka pakagiraw a kangodaan ako. Aya maana niyan a basa tano a, tabiya sa giyangkaya manga loks tano a miyaona. Igira a miyaospital sa ospital, na pkhakowa tano a basa a 50-50. Pakapapatay. Giyanan o. Mataan sii ko Allah, kala on tano man pakapapatay. Antaa i pakasigurado rktano ron sa toroon tano imanto na kapitaan tano, da. Oman i isa rktano na di tano katawan o di mapita tlo gawii sa ragon na tiyarima tano o Allah. Oman i isa rktano na 50-50 i pmbasaan. Kna ba aya ba 50-50 na giyangkoto a matatago sa ICU. Oman i isa rktano na matatago sa aya maana niyan na peligro ka di tano katawan i kapakaoma rktano a kapatay na aya mapiya na giyangkoto a kapreparado tano on. Banda miyakarawa a giyangkaya oras akn. Aya kna siya kabotawi sa giyangka. Maan tano mapamangkin a giyangkaya manga pd a ulama tano. Balasan kano o Allahu Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.